Tá na Soilse Fiáine nó wildlights mar is fearr aithne orthu ar ais a Zú Bhaile Átha Cliath ó an nuair agus is féidir le tuairt faoi chros trína blianta leis an gur chuige nua atá acu. Tásúlagam go mé ihe dríochta agus speisialta de gach duine anseo. Feicimid scéal an domhan trí bhreis ar 100 soilse dathúil agus ália. Tá rudaí anseo go gach duine agus gach áit ó leanamh go bhfuil. Mar hampla tá dinosaurs ar anseo, tá Noah's Ark anseo, agus is féidir star an domhan a eicáil tríd an zoo. Tógann sé a lán oibre ó gach áit sa zoo, agus ar chomhpáirtithe imeacht mar seoir a chur siúil agus tá súlagainn go mé ar cusméirí Tharbh sásta leis. Agus is léir go bhfuil na customary óga Tharbh sásta leis agus iad anna bhulteach faoi níthe. Sprálam na síolse agus a bheith le go seo le chéile mar táid an cairdiú. Is espéir stríocht túil tomthach é wildlights a muineach idir óg agus éiste taitnamh as. Cuirfar tús leis an taisbántas an Nuacht agus beidh siar siúgadí an cúgú lá de bhí anar 25. Katelyn Nuacht Cúla4, Zú Bhaile Átha Cliath.